Ӧӧркі чӧптің пӱӱнгі тоғызы уғаа нандырығлығ полды. Депутаттар Хакасияның пазағы паза аның соондағы чылларға бюджедін ӱзӱргеннер. Аның алнынҷа республика пазы Валентин Коновалов закон хоостыра депутат тоғызын тохтат салды. Нандырығлығ ӱлгӱ устағҷызына ікі орында одырарға чарадылбинча. Чон нымысчылары ідӧк Хакасияда кізі правозы ӱчӱн нандырығлығ кізіні тап салдылар. Пу орынға читі кандидат адалған, тӧртепчі паза ӱс ирен. Хайзы даа пай опыттығ, пӧзік пілістіг. Полғаны ла ӱн пиріс алнынҷа пос программазынаң таныстырған. Че кӧбізі ӱннең Мария Северина ирт парыбысты. Че амды аны Россияда кізі правозы ӱчӱн нандырығлығ кізі чарыдыбызарға кирек. Че рейтинговый голосование хоостыра пастағы орынға сых парған Северина. Аны сығарғаннар коммунисттер Российская Федерацияның. Ікінҷі орында Чернышов парған. Ол ікінҷі орындағы кізі Чернышов, ол тоғысты чахсы пілчең кізі полған. Ну, пілче ол аны, че голосование хоостыра ирт полбады. Финанстар министрінің тоғызын толдырчатхан Ирина Воинова бюджет алар алнында чочыныстар полған тіп таныхтаан. Че депутаттар уғаа чӧптіг тоғыныбысханнар. Пу кирекке уғаа нандырығлығ хайғаннар. Республика бюджедін пастағы хығыртығда ідӧк талас чох алыбыстылар. 2019 чылға республика парызы 24 миллиард азыра салковай полар. Хорадығлары 26 миллиард чарым. Читпинчеткен ахча сині 2 миллиард азыра, алай 10 процент синінҷе. Бюджет поларға кирек хатығ, республика хайдағ даа сидік киректікке кір парған. Ӧтістер кӧп пістің хайдағ даа. Анаң ары постарыстың, я, доходтарыстың чылда хозылча, но общий доход республиканың 4 миллиардха асханнар. Пу парча чылы. Анда пір кізі тӧлеен полған 8 миллиард. Анаң ары піс 4 миллиард хостар полғабыс позыбысха. А ещё тӧртні читіре таппинчабыс пока. Хазна бюджеті пастағы хығыртығда 14 ноябрьда алып парған. Аның соонаң Хакасияа хоза 6 миллиард азыра чарыдыл парды. Ол санда 3 миллиард национальный проекттерні толдырарға. Республика позы пу кирекке 1 ле процент, алай 591 миллион хозар. 11 проектте араласчабыс. Ол пу чағыннарда, если прай чахсы киліс парза, 5-6 чылға мына 50 миллиард ахча кир поларға кирек. Ол ахчалар основном килчелер пу школалар, ниме, имҷілернің тураларын идерге, ну, социальный объекттер прайзы. Хорадығларның 72 проценті хоных сурығларына кӧріл парған. Ӱгредіг киреене 8 миллиардха чағын, хазых киреене 3 миллиард пирілче. Че пістің комитет, Министерство финансовтың, территориальный фондтың паза здравоохранениенең тоғынған, тігі чылға ахча хызырылбас, кӧмес хозылар. Сағынчам, ол пирілчең ахча чидер. Культура киреене 2019 чылда 694 миллион пирілер. Кӧзідімге, Хакас драма театрын тиксі тыхтирға пӱӱл 80 миллион позыдылған. 2019 паза 20 чылларға аны пӱкӱле наҷылап саларға 345 миллион ызылар. Муниципальный пӱдістерге пазағы чылда чахсы хабызыға ізенерге чарир. Пістің муниципальный образованиелерге 300 муң салковай артых ахча пирілген. Пу ахча пістің муниципалитеттерге сбалансированностька парар. И пу хайдағ аймахтарға паза городтың нелі улуғ проблема, ахчалығ проблема хайдағ территорияда пар, пу территорияларға пу ахча кӧбізі парар. Бюджеттеңер закон проектінзер хайзы тӱзедіглер пӱкӱле чарыдыл парғаннар. Пірее чӧптер хоостыра алалынҷа ӱн пиріс ирткен. Ікінҷі хығыртыға тӱзедіглер 7 декабрьға читіре алыларлар.